Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, di kesempatan yang berbahagia ini kita berjumpa lagi di dalam kajian ilmu mantik di dalam kitab As-Sulamul Munawwarah yang disusun, yang ditulis oleh Al-Imam Al-Allamah Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullahu taala. Kita dah sampai di dalam pembahasan kias, yang mana al-maqsudul a'zam, tujuan yang inti, yang utama dalam ilmu mantik itu adalah bab kias. Seperti mana ulama mantik membagikan mantik kepada dua, yaitu bagian qismun tasawur, yang kedua bagian qismun tasdik. At-tasawur ada mabadi, ada maqasid. Mabadinya tasawur itu adalah kuliyatul khamas, jenis, fasal no, khasah, aradun am, dan maqasidnya yaitu adalah ta'rif, qaulun syarih, mu'arrif. Bagian yang kedua yaitu adalah tasdik, qismut tasdik, hukum, ada mabadinya, ada maqasidnya. Mabadinya itu adalah qadaya wa ahkamuha, dah diterangkan qadiyah hamliyah, qadiyah syartiyah, muttasilah, munfasilah, dan hukum-hukumnya yaitu adalah tanakud dan juga akas mustawi. Maqasidnya yaitu adalah al-qiyas. Al-qiyas bi aqsamihi. Qiyas dengan bagian-bagiannya qiyas. Al-Imam Abdurrahman Al-Akhdari berkata dalam Sulamul Munawwarah, babun fil qiyas, bab ni itu menerangkan di dalam qiyas. Qiyas ada dua arti, ada dua makna. Arti pertama dalam bahasa, arti yang kedua di dalam istilah manatiqah. Qiyas dalam lughahnya takdiru syai'in ala mithali syai'in akhar. Takdiru syai'in iaitu mengira sesuatu atas umpama sesuatu yang lain. Qiyas itu adalah menyamakan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Membagikan sesuatu, mengilhakkan, menyamakan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Dalam istilahnya yang dinamakan qiyas yaitu adalah lafdun, yaitu adalah lafal tarakkabah min qadiyatain, yang tersusun daripada qadiyah. Qadiyah yang pertama dinamakan muqaddimah sughra, qadiyah yang kedua dinamakan muqaddimah kubra. Fa aktsarah, maka lebih banyak. Qadiyah sughra, muqaddimah kubra, ada natijah. Natijah dijadikan muqaddimah sughra, disambung lagi muqaddimah kubra, ada natijah. Natijah yang kedua dijadikan muqaddimah sughra, disambung dengan muqaddimah kubra, menghasilkan natijah dan seterusnya. Yang mana lafal tersusun daripada dua qadiyah atau lebih banyak, yang lazim yalzamu anhuma lidzatihima qaulun akhar. Yang lazim daripada dua qadiyah ni apabila disusun, ditarkib, timbullah qaulun akhar, yaitu yang dinamakan natijah. Innal qiyasa min qadaya suwira mustalziman bidzati qaulan akhara. Innal qiyasa, sesungguhnya qiyas, min qadaya suwira itu adalah qaul, perkataan, yang suwira, yang rukibah, yang disusun daripada beberapa qadiyah. Aqalnya itu adalah dua qadiyah dan fa'akthar. Yang mana apabila dua qadiyah ni dah ditarkib dengan tarkibun khas, yang ada hadul awsad, hadul asghar, hadul akbar, mustalziman bidzati qaulan akhara, yang melazimi dengan zatnya qiyas itu, melazimi akan qaulun akhar, yaitu adalah natijah. Maka yang dinamakan qiyas, lafal yang tersusun daripada dua qadiyah ataupun lebih banyak yang lazim daripada dua qadiyah tadi, yaitu natijah. Qadiyah pertama dinamakan muqaddimah sughra, qadiyah yang kedua dinamakan muqaddimah kubra. Dan juga qiyas, ada yang qiyas basit, yaitu qiyas yang tunggal.
Maknanya selepas muqaddimah sughra, muqaddimah kubra, terus natijah. Badan berhenti. Muqaddimah sughra, muqaddimah kubra, dan natijah berhenti. Apabila disambung lagi, maka itu dinamakan qiyas murakkab. Contoh seperti apa? Qiyasul basit. Al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Al-alamu, alam semesta ni, ma siwallah, selainnya Allah Subhanahu wa taala, dinamakan haddul asghar. Ini istilah dalam bab qiyas. Mubtada di dalam muqaddimah sughra itu adalah haddul asghar. Al-alamu, alam semesta, ma siwallah, selain Allah Subhanahu wa taala, mutaghayyirun, itu berubah. Ini muqaddimah sughra. Wa kullu, kenapa dinamakan muqaddimah sughra? Karena haddul awsatnya yaitu jadi khabar. Yang mana haddul awsat jadi khabar, itulah muqaddimah sughra. Al-alamu mutaghayyirun, alam semesta ini selain Allah Subhanahu wa taala, mutaghayyirun, yaitu adalah berubah. Dan wa kullu mutaghayyirin hadithun, ini dinamakan muqaddimah kubra. Kenapa dinamakan muqaddimah kubra? Karena ada haddul akbar. Mana haddul akbarnya? Yaitu adalah hadisun. Di mana muqaddimah ada haddul asghar, yaitu dinamakan muqaddimah sughra. Dan di mana muqaddimah ada haddul akbar, maka di situ dinamakan muqaddimah kubra. Haddul asghar yaitu adalah mubtada di dalam muqaddimah sughra, haddul akbar yaitu adalah khabar di dalam muqaddimah kubra. Kalimah yang berulang-ulang seperti mutaghayyir itu dinamakan haddul awsat. Al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Mutaghayyirun yang di pertama jadi khabar, di muqaddimah kubranya jadi mubtada. Maka itu dinamakan haddul awsat. Al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Maka haddul awsatnya dibuang, al-alam diambil dan hadis diambil dan ditarkib menjadi al-alamu hadisun. Alam itu adalah baru dan berhenti di sini. Itu dinamakan qiyasun basit. Apabila disambung, maka dinamakan qiyasun murakkab. Contoh, an-nabbashu akhidun lil mali khufyatan. Orang yang mengambil kain kafan, menggali kubur, mengambil kain kafannya si mayat, akhidun lil mali khufyatan, itu mengambil kepada harta secara khufyah, tersembunyi, tak ada orang tahu. Ini muqaddimah sughra. Muqaddimah kubra, wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun, setiap orang yang mengambil kepada harta secara khufyah, tersembunyi, sarikun, yaitu adalah sarik. Maka dia akan mempunyai natijah an-nabbashu sarikun. Nabbas itu adalah sarik, pencuri. Muqaddim haddul asad dibuang, yaitu akhidul lil mali khufyatan dibuang, dan terus ambil mubtada di muqaddimah sughra dan ambil khabar di muqaddimah kubra dan ditarkib menjadi an-nabbashu sarikun. Terus disambung lagi, an-nabbashu sarikun wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. Maka di sini natijahnya kullu sarikin dibuang karena ini haddul awsat, maka menjadi an-nabbashu tuqta'u yaduhu. An-nabbashu akhidun lil mali khufyatan wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun. Maka an-nabbashu itu adalah sarikun, wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu, maka natijahnya lagi an-nabbashu tuqta'u yaduhu. Ini yang dinamakan qiyas murakkab karena terus disambung. Natijah dijadikan muqaddimah sughra, disambung lagi sehingga keluarlah natijah kedua. Natijah kedua pula dijadikan muqaddimah sughra, disambung lagi dengan muqaddimah kubra, mengeluarkan natijah dan sampai seterusnya. Maka qiyas yaitu adalah akalnya sedikitnya lebih tersusunnya qiyas yang paling sedikit,
yaitu daripada dua qadiyah. Apabila qadiyah satu, qadiyatun wahidah, itu tak dapat dijadikan qiyas, dan juga apabila lafal murakkab juga sama, tak masuk kepada qiyas. Innal qiyasa min qadaya suwira mustalziman bidzati qawlan akhara. Qawlan akhar yaitu adalah natijah. Natijah dia kena qaulun akhar, tak sama dengan salah satu daripada dua muqaddimah. Apabila natijah sama, maka ini tidak dinamakan natijah. Contoh yang sama adanya natijah dengan salah satu daripada dua muqaddimah, kullu insanin natikun wa kullu natikin basyarun. Muqaddimah sughra, kullu insanin natik, setiap insan itu adalah natik, mufakkirun bil quwwah. Dapat berbicara, wa kullu natikin basyarun, dan setiap natik yang berbicara itu basyarun, yaitu adalah manusia. Maka bermakna kullu insanin basyarun. Kullu insanin basyarun sama dengan kullu insanin natikun. Natijahnya kullu insanin basyarun. Kullu insanin basyar itu adalah kullu insanin natikun. Karena natik itu adalah basyar. Maka di sini tidak dinamakan natijah. Karena natijahnya itu adalah ihdal muqaddimatain. Dan juga adanya natijah, dia kena kembali kepada dzatul qadiyatain. Kena kembali kepada zatnya dua qadiyah. Apabila tidak kembali kepada dzatul qadiyatain, tetapi kembali sebab disambung ada wasithah ajnabiyah, maka di sini tak dinamakan qiyas. Contoh seperti Zaidun musawin li amrin. Zaid itu menyamai kepada Amr. Wa amrun musawin li bakrin, dan Amr itu menyamai kepada Bakar. Maka natijahnya Zaidun musawin li bakrin. Tapi di sini dia tidak kembali kepada dua muqaddimah. Tetapi karena ada wasithah ajnabiyah. Mana? Yaitu musawil musawi li syai'in musawin li dzalika syai'. Sesuatu yang menyamai kepada sesuatu tadi menyamai kepada sesuatu yang lain, maka yang pertama mestinya sama dengan yang ketiga. Memang seperti itu, tak terikat kepada mana-mana saja. Kaidahnya musawil musawi li syai'in musawin li dzalika syai'. Maka qiyas dia kena dua qadiyah dan mempunyai natijah, yang mana natijah tadi tak sama dengan ihdal muqaddimatain, dan kembali kepada zatnya sendiri, bukan karena ada muqaddimah ajnabiyah. Tsummal qiyasu indahum kismani faminhuma yud'a bil iktirani. Qiyas menurut Manatika terbagi kepada dua, yaitu qiyas iktirani dan qiyas syarti. Faminhuma yud'a bil iktirani, maka sebagian daripada qiyas yang dinamakan dengan qiyas iktirani. Apa yang dinamakan qiyas iktirani? Adapun qiyas syarti nanti akan disebut di bait nanti yang akan datang. Di dalam nazaman wa minhuma yud'a bil istisna'i. Kenapa di sini dinamakan iktirani? Karena hudud, haddul asghar, haddul akbar, haddul awsat semua bersamaan tanpa ada istisna. Wa huwa alladhi dalla 'alan natijah bikuwatin wa ikhtassa bil hamliyah. Yang dinamakan qiyas iktirani itu adalah qiyas yang menunjukkan ke atas natijah dengan makna, bukan dengan lafal tapi dengan makna. Maksudnya dengan makna, natijahnya disebut dengan maddahnya, bukan dengan surahnya. Contoh seperti al-alamu mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis.
natijahnya al-alamu hadis. Lafal al-alamu hadis ini disebut dengan secara makna di dalam dua muqaddimah. Karena al-alam yaitu maudhu' di dalam muqaddimah sughra, hadis itu adalah mahmul ataupun khabar di muqaddimah kubra. Diambil mubtada'nya dan diambil khabarnya, lepas itu ditarkib menjadi al-alamu hadisun. Beda dengan qiyasus syarti. Kalau qiyasus syarti, di situ disebut secara bil fi'li. Ini qiyas iktirani tak sama dengan qiyasus syarti. Qiyasus syarti yaitu ma dalla 'ala natijah bil fi'li. Qiyas yang menunjukkan ke atas natijahnya dengan fi'il. Maksudnya bil fi'il di sini natijahnya disebut dengan maddatuha wa suratuha. Maddahnya natijah disebut dan surahnya natijah dah disebut. Contoh dalam qiyas syarti, lau kana hadza insanan lakana hayawanan. Lau kana hadza insanan, apabila ni manusia mestilah hayawan. So, lakinnahu insanun. Tetapi dia manusia, berarti dia hayawan, maka natijahnya fahuwa hayawan. Fahuwa hayawan ini telah disebut di dalam lakana hayawanan. Jadi madah dan surah yang ada di dalam muqaddimah kubra disebut dengan madah wa surah di dalam natijah. Beda dengan qiyasul iktirani. Qiyasul iktirani natijahnya mutafarriq. Satu ada di dalam muqaddimah sughra, satunya lagi ada di muqaddimah kubra. Apabila qiyasus syarti, natijahnya dia satu. Lafal fahuwa hayawanun ada di lakana hayawanan. Fa in turid wa huwa alladhi dalla 'alan natijah bi quwwatin, yaitu qiyas iktirani adalah qiyas yang menunjukkan ke atas natijah bi quwwatin dengan kuahnya. Maknanya mutafarriqatul ajza. Mubtada diambil, khabar diambil dan ditarkib. Wa ikhtassa bil hamliyah, dan qiyas iktirani itu hanya ada di qadhiyah hamliyah. Ini ra'yun dha'ifun, pandangan yang lemah. Yang muktamad bahwasan qiyasul iktirani berlaku juga di dalam qadhiyah syartiyah. Bukan berlaku hanya kepada kepada qadhiyah hamliyah, tetapi di dalam qadhiyah syartiyah juga sama. Seperti kullama kanatis syamsu tali'atan kana an-naharu mawjuda. Apabila matahari terbit maka siang tu ada. Wa kullama kana an-naharu mawjudan fal ardu mudiatun, dan di mana siang tu ada maka permukaan bumi itu adalah bersinar. Maka natijahnya kullama kanatis syamsu tali'atan kanatin naharu mudiatan. Apabila matahari terbit maka permukaan bumi jadi bersinar, terang. Fa in turid tarkibahu farakiba muqaddimatihi ala ma wajaba. Apabila kita nak susun qiyas iktirani, maka susunlah ikut aturan-aturan atau syarat-syarat yang mu'tabarah di sisi manatikah. Apa itu syarat-syarat yang menyusun qiyas iktirani yang betul? Yang pertama yaitu adalah al-ityan biwasfin jami' baina tarafail matlub, yaitu kena mendatangkan dengan sifat yang dapat menghimpun di antara muqaddimah sughra dan muqaddimah kubra, yaitu yang kita kata haddul awsat, seperti taghayyur di dalam al-alamu. Mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadis. Kena ada jami, wasfun jami di antara muqaddimah sughra dan muqaddimah kubra.
Kata fa in turid tarkibahu farakiba muqaddimatihi ala ma wajaba. Yang kedua yaitu kena tartib muqaddimah. Muqaddimah ni adalah qadiyah yang dijadikan sebagai juznya dalil. Ini yang dinamakan muqaddimah, yaitu qadiyatun ju'ilat juz'a dalilin. Kenapa dinamakan muqaddimah? Padahal itu qadiyah. Karena muqaddimah sebelum sampai kepada matlub. Muqaddimah sebelum sampai kepada natijah. Maka muqaddimah dulu, muqaddimah sughra didahulukan ke atas muqaddimah sughra. Setelah muqaddimah sughra, muqaddimah kubra, maka nanti akan menghasilkan natijah. Waratibil muqaddimati wanzura sahihaha min fasidin mukhtabira. Okay, syarat yang ketiga daripada syarat-syaratnya qiyas iktirani, yang tadi kena sebut wasfun jami' seperti taghayyur. Yang kedua kena susunan muqaddimahnya, muqaddimah sughra, muqaddimah kubra. Yang ketiga yaitu tamyizu sahih minal fasid. Kena membezakan mana yang sahih dan mana yang rusak. Karena natijah lazim. Lazim itu ikut kepada malzum. Apabila malzumnya sahih, maka lazimnya sahih. Apabila malzumnya fasid, maka lazimnya juga fasid. Maknanya, natijah akan sahih apabila dua muqaddimah itu adalah sahih. Dan natijah iaitu adalah fasidah apabila dua muqaddimahnya adalah fasidah. Contoh seperti apa yang sahih? Kul al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun, maka natijahnya al-alamu hadisun. Ini sahih. Ada yang fasid? Ada. Contoh, kullu insanin hayawanun. Setiap insan itu adalah hayawan. Wa kullu hayawanin sahhalun. Dan setiap insan itu adalah sahhal, bersuara seperti suara hayawan. Maka natijahnya kullu insanin sahhalun. Ini tak betul. Contoh lagi, kullu insanin jamadun. Setiap insan jamadun itu adalah jamad, benda mati. Wa kullu jamadin sahhalun, dan setiap jamad itu adalah sahhal, bersuara hewan. Maka natijahnya kullu insanin sahhalun. Ini fasid. Apabila muqaddimah fasid, maka natijah juga fasid. Sebab dari itu kata Syekh, waratibil muqaddimati wanzura sahihaha min fasidin mukhtabira. Setelah engkau menyusun muqaddimah, tengok mana muqaddimah yang sahih dan mana muqaddimah yang fasid. Apabila muqaddimah fasid, jangan ditarkib, karena nanti akan menimbulkan kerusakan di dalam natijah. Susunlah muqaddimah surah, muqaddimah kubra yang sahihah, maka nanti akan menghasilkan natijah yang sahihah. Fa inna lazimal muqaddimati bihasabil muqaddimati ati. Maka sesungguhnya lazimnya muqaddimah itu qadi, yaitu natijah, bihasabil muqaddimati, dengan sekiranya muqaddimah yang ada di surah dan kubra, ati itu datang. Natijah ikut kepada malzum, yang mana malzum itu adalah muqaddimah sughra dan muqaddimah kubra. Yang keempat, wa ma minal muqaddimati sughra fayajibun dirajuha fil kubra. Dan muqaddimah sughra dia kena mundarij, kena masuk di dalam muqaddimah kubra. Muqaddimah sughra dia kena masuk di dalam muqaddimah kubra. Contoh seperti al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyirin hadisun. Karena al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyirin hadisun. Al-alam mutaghayyir ini hanya kepada alam, dan wa kullu mutaghayyirin hadis, setiap mutaghayyir itu adalah hadis. Al-alamu mutaghayyir masuk kepada
al-alamu hadisun. Maknanya muqaddimah sughra dia lazim atau wajib lebih umum daripada muqaddimah sughra. Apa yang dinamakan muqaddimah sughra? Wa dzatu haddin asgharin sughrahuma wa dzatu haddin akbarin kubrahuma. Muqaddimah sughra yaitu adalah muqaddimah yang mengandung ke atas haddul asghar. Yang mana haddul asgharnya jadi khabar, yang mana haddul asgharnya yaitu adalah jadi khabar. Al-alamu mutaghayyirun. Muqaddimah sughra yaitu adalah yang ada haddul asghar. Yang di mana haddul asghar ada, maka disitulah namanya muqaddimah sughra. Muqaddimah kubra wa dzatu haddin akbarin kubrahuma. Setiap muqaddimah yang mengandung kepada haddun akbar, maka itu dinamakan muqaddimah kubra. Al-alamu mutaghayyir, al-alam itu adalah haddun asghar, maka dinamakan muqaddimah kubra. Wa kullu mutaghayyirin hadis, hadis itu adalah haddun akbar, maka dinamakan muqaddimah kubra. Ataupun boleh kita kata muqaddimah sughra yang mengandung mubtada di dalam natijah, muqaddimah kubra yang mengandung khabar di dalam natijah. Wa asgharun fadakadun diraji wa wasatun yulghaladal intaji. Haddul asghar itu adalah yang masuk di dalam haddul akbar. Yang masuk di dalam haddul akbar. Contoh, kullu insanin hayawanun wa kullu hayawanin hassasun. Insan dengan hassas itu lebih besar hassas. Karena insan itu adalah kepada manusia saja. Tetapi apabila hassas kepada manusia ataupun lainnya insan. Wa asgharun fadzakadun diraji. Haddul asghar itu adalah had yang masuk di dalam haddul akbar. Haddul akbar lebih umum daripada haddul asghar. Wa wasatun yulghaladal intaji. Adapun haddul wasat itu adalah yang berulang-ulang di dalam dua muqaddimah. Disebut di dalam muqaddimah sughra dan juga disebut di dalam muqaddimah kubra. Apabila nak jadikan natijah, maka haddul awsat kena buang. Al-insanu hayawanun wa kullu hayawanin hassasun. Hayawan berulang-ulang, dibuang. Insan diambil, hassasun diambil, insanun jadi mubtada, hassasun jadi khabar. Maka natijahnya kullu insanin hayawan wa kullu hayawanin hassas, itu adalah kullu insanin hassasun. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Terima kasih banyak kepada semua pendengar. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.